Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp jing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră anai, grăp rĭm mông kơ ană ƀuôn sang Dega ta dŏ čang rơmang kơ bruă hăng tơlơi đăp nang kiăng hăng tơlơi mơtlaih hĭ dŏ mơ̆ng alŭn Yuan tơjuă. Anŭn hrơi anai hmâo mơ̆, mơi mơđung đĭ tơlơi video ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ ta dŏ anih čar tač rơngiao, tơpul, hmâo dua tơpul ta ƀuh nao ră ruai tơlơi pơdah kơ tơlơi đaŏ sa gah nao pơdah kơ tơlơi bruă ƀuôn sang Dega dŏ pơpĭ pet kiăng kĕ kri kual hơjăn. Anŭn tơpul anai lĕ kơ mơi kiăng đung hlâo kơ bruă anai lĕ abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang tui ih ƀuh mơ̆ kơ tơlơi kâo mơđung mơ̆ng hrơi tơm brơi. Lăm 4 mông guah, 3 mông guah. Đung đĭ kơ ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ nao pơ anih Quốc hội Mỹ kơ tơlơi, tui tơpul wa Mơčăm. Rơlan Ngôl kơ tơlơi ñu nao pơ anih čar tač rơngiao đơi lĕ arăng iâu ƀing phung UN, ƀing tơpul mă bruă kơ tơlơi đaŏ. Anŭn yơh tơpul mă bruă kơ tơlơi đaŏ rĭm pul, ñu iâu các tôn giáo liên tôn hăng thế giới anai lĕ arăng ñu pơdah ƀơi anŏ anŭn. Yua kơ arăng kiăng arăng rĭm tơpul lŏn čar ƀơi ñu khŏm hmâo sa čô pơgrong brơi Yuan pia đại diện kơ tơlơi ñu yap tơlơi đaŏ. Anŭn akŏ tơlơi đaŏ ñu yap đaŏ blung hlâo hăng tơlơi mơđung kơ, hăng tơlơi kơjăp laih dơ̆ng hăng tơlơi atur. Yua anŭn, yua kơ tơlơi arăng ayŏng adơi tơña hiư̆m pă ñu nao lĕ ñu ră ruai mơ̆ kơ bruă đĭ čar. Anŭn anai kơ mơi ră ruai bĕ ayŏng adơi ƀuôn sang kiăng ta mơi ƀuh, mơi thâo kiăng ta hơdră, kơ pul mă bruă. Pơ kơ tơlơi đaŏ, lĕ ñu nao tŭm klum, mơ̆ng anŭn Yuan nao mơ̆, Khmer Krom nao mơ̆, ƀing Hmông nao mơ̆, Nung nao mơ̆, Tây nao mơ̆, Yuan tŭ ta ƀă. Nao pơƀut ƀơi tơpul arăng iâu các tôn giáo liên tôn. Anŭn rĭm djuai ania lĕ ñu khŏm hmâo tui sa boh lŏn čar Việt Nam, lŏn čar mơ̆ng tơña Dega ta lĕ lăm sa čô anai đại diện brơi ƀơi anŭn. Các tôn giáo liên tôn anai lĕ ñu pơƀut anai ƀơi anŭn yơh, kơ tơlơi pơdah kơ bruă, kơ ñu čang. Ră anai lŏn čar ñu dŏ anai lĕ hiư̆m pă, tơlơi đaŏ hmâo tơlơi rơngai mơ̆. Ƀôdah tơlơi đaŏ anŭn hiư̆m ƀơi, ñu dŏ pơkă phung mơ̆ hă. Yua anŭn kơ tơlơi mơi ră ruai, tui wa Mơčăm lĕ ñu nao sa tơlơi hing ang kơ ană ƀuôn sang Dega ta dŏ čang rơmang tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng jing hmâo phŭn atur. Kơ tơlơi pơdah brơi kơ bruă anŭn. Hơdră kơ wa Mơčăm. Pơ ayŏng adơi tơña lĕ pơ wa Mơčăm ñu nao ñu sa tơlơi đaŏ đôč hă, ƀôdah ñu ră ruai truh lŏn čar. Yua yơh, abih bang bruă wơ̆t lŏn čar mơ̆, samơ̆ mơ̆ng tơlơi lŏn čar lĕ ñu pơhiăp anŭn arăng hmâo liu mơ̆ng danh sách ôh jing. Yua kơ kơ mơi mơ̆ lĕ arăng ƀu quan tâm ôh, arăng kơñăm kơ bruă tơlơi đaŏ. Anŭn tui ih phik kơdŏk ñu nao mơ̆, lĕ abih bang mơ̆ng tơpul Yuan anŭn, tơpul kơ nhóm ƀing đấu tranh vì công lý, kơ tơlơi vì tôn giáo ăt ƀơi anŭn mơ̆ ñu nao. Lĕ abih bang ƀơi anŭn sa lôč yơh. Samơ̆ kring tơlơi pô anai pơdah anai, pô anai pơdah anai. Yua kơ arăng tŭ yua hăng iâu wa Mơčăm ñu nao. Yua dah ñu lĕ mă mơ̆ng thŭn 2001, laih ñu dŏ anih lŏn čar Việt Nam, hmâo kơ tơlơi pơđung đĭ, ur đĭ, laih yua Yuan tơjuă tơlơi đaŏ. Anŭn arăng yap ñu hơnai lĕ jing ñu đại diện brơi tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng thâo krăn arăng ngă sat kơ ñu, laih lung anih mơkăn sĕ ñu mơ̆, laih ñu lĕ jing arăng kơčưm, arăng dưm bruă kơ ñu. Anŭn ƀing UN, ƀing tơpul mă bruă gah tui duah, tui mă bruă kiăng rơngai tơlơi đaŏ arăng čih ƀing ñu jing. Khă dah lu ayŏng adơi arăng mưč mač kơ gơ̆, ñu kơ gơ̆ đa lĕ ƀu thâo Mi, đa lĕ ƀu thâo hră, anai dih lu yơh. Samơ̆ abih bang bruă ƀu djơ̆ arăng kơnang kơ thâo hră, ƀôdah kơnang thâo Mi ôh, arăng kơnang kơ bruă kơ ñu ngă, mơ̆n wa. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Laih dơ̆ng tơ anŭn tơ kâo mơi ră ruai, anŭn tơlơi pơhing anai lĕ kâo mă anŭn kăp tŭm nŭm ôh yua tăm brơi anŭn kâo čang pĕt lơmah jing mă mơ̆ng 2 mông, 3 mông, 4 mông jing, 4 mông kuah. Yua anŭn kâo mă mơ̆ng kăp tŭm nŭm ôh tơlơi pơhing anŭn ai ñu bơni pơnăp, kâo či ră ruai dơ̆ng, kiăng dơ̆ng tlôn dơ̆ng kơ tơlơi hơdră, wa Mơčăm nao pơdah kơ anih čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng kiăng dơ̆ng tlôn dơ̆ng ayŏng adơi ƀuôn sang tơña brơi tơ ih Duen Ƀuôn Dap, hiư̆m pă bruă tơ ñu. Anŭn kâo ră ruai dơ̆ng kơ tơlơi ih Kuč Ƀuôn Dap, pap ñu ih Duen Ƀuôn Dap lĕ. Kơ ñu bruă mă ñu lĕ. Jing hmâo tơlơi rŭng. Anih lŏn čar tơpơngư ta lĕ, kiăng kĕ kuar hơjăn ƀu djơ̆ phrâo anai ôh sui laih. Laih dơ̆ng ñu nao pơdah ră anai hiư̆m pă, tui ta ƀuh lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Hmâo kơ tơlơi tuh pơphao dua boh anih trụ sở, mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng Yuan. Ñu kŏ lŏn ala, ñu tuh ia ƀu brŭ ƀơi anih să Yang Ta, hăng anih kring Dak Lak. Lĕ rĭm blan tăm yơh lŏn ala ană ƀôn sang tơčŏk hia. Yua anŭn hmâo tơlơi pơtuh anŭn, lĕ hmâo rup lu tui yơh, mĭt Y Duen nao mơdah brơi. Sui thun laih, ană ƀôn sang Dêga ta dŏ hăng Yuan. Yua anŭn ñu lŏ mơdah lĕ kiăng ta kiăng kual hơjăt ƀu kiăng mŭt tơpul đe ƀu tơpul đe ôh. Anŭn arăng lĕ Dêga ta ayŏng adơi ƀôn sang ta hiư̆m pă ta ngă tui anŭn djơ̆ mơ̆. Ta djơ̆ mơ̆ soh mơ̆ tơlơi phiăn ñu yua tuyên ngôn độc lập. Anŭn tuyên ngôn độc lập hăng quyền con người ta lĕ người bản địa ñu pha răm dua. Anŭn kâo mă ră brơi brơi vi phạm Hồ Chí Minh ñu lợi dụng nhân quyền, tuyên ngôn đó mơ̆. Hiư̆m tuyên ngôn ñu lĕ ih ƀuh mơ̆. Tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Không ai tước lấy quyền đấy. Djơ̆. Samơ̆ tơdah ta thâo ta hmâo tơjuă kơ ñu. Ñu ta, ñu dŏ hăng ta, ñu khŏm lŏ gŭ kơ ta pô phŭn ƀu lăng. Ñu yua chủ quyền leh dơ̆ng người bản địa. Tơ ñu mơnuih thuộc địa. Thuộc địa tức là ƀing ñu rai mơ̆ng ataih ñu tơjum pơ anŭn. Mơnuih di cư, ñu khŏm lŏ gŭ kơ pô phŭn ƀu lăng anŭn. Samơ̆ ră anai tui Yuan. Ñu lŏ gŭ kơ ta mĭt wa. Ñu mơ̆ lŏ gŭ kơ ta. Anŭn ta có quyền. Ta pơhiăp kơ ñu. Leh dơ̆ng, ñu pơdjai ta, ta có quyền ngă kơ ñu. Yua hơget mơ̆ng thế giới anai hă anai arăng tơ yua phao tuang lĕ ƀuh yơh. Čar ƀơi tui ba čar ih ƀuh čar Ukraine, čar Ukraina, čar Prăng, čar Liên Xô cũ, Triều Tiên, hă anai djŏp čar arăng tơ yua phao tuang. Yua hơget ƀu yua tơlơi hòa bình lĕ. Yua anŭn arăng yua pô phao kơtuang anŭn lĕ arăng kơñăm kiăng dân đe pô lŏn čar ƀơi ƀu thâo lŏ gŭ, mơnuih ƀơi ƀu thâo lŏ gŭ, pô phŭn ƀu lŏn čar anŭn arăng khŏm blah. Anŭn yơh mĭt Y Duen nao lĕ tơlơi anŭn. Ta kiăng Yuan lŏ gŭ, ta ƀu hmâo kiăng đuaĭ ñu ôh. Ñu tŭ thâo lŏ gŭ. Tơdah ñu ƀu thâo lŏ gŭ, ñu tŭ đuaĭ kơ ñu pô. Ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ta anăm mĭn ôh abih bang ƀuh tơ Y Duen ngă ƀu djơ̆ lah kah phung djuai mơnuih lah. Ta đaŏ lah, ta hiư̆m thâo ngă anŭn ƀu djơ̆ ôh. Đaŏ. Tơdah ih lĕ ta đaŏ yua hơget Ơi Adai ñu brơi mơnuih. Ƀu djơ̆ ih ngă amen ih tlaih mơ̆ ih khŏm ngă tui. Yua hơget Ơi Adai ñu mơ̆ brơi ană mơnuih tơdruă ră lian. Anŭn yơh. Tơdruă ră lian anai ñu pă mơ̆ng jiăng hŭng mơ̆ng jiăng kơnă. Biă mă ta lĕ mơ̆ng ih lĕ ƀu dưi kah mơnuih Ơi Adai tlaih pih yơh. Anŭn yơh, mơ̆ng lĕ đaŏ tlaih yơh. Yua hơget Ơi Adai hmâo brơi 10 mơta tơlơi juăt. Ih ƀuh. Yua hơget Ơi Adai brơi plei hiam hăng hlung lăm. Yuan pia thiên đàng với địa ngục. Ih ƀuh. Ană mơnuih sơsel đôč. Ta pơmĭn lĕ Ơi Adai khăp abih bang. Ơi Adai khăp yơh samơ̆ pô hlơi thâo lŏ gŭ, pô hlơi thâo hơdơr, pô hrih pơjing, pô anŭn samơ̆ tơlơi hơdip hlŏng lar. Yuan ră anai samơ̆ pha ria lŏm mơ̆. Ta ƀu hmâo kiăng đuaĭ hil kơ ñu ôh, samơ̆ kiăng đuaĭ kơ bruă ñu ngă. Khŏm kiăng kơ bruă ñu ngă. Ñu ngă hiam arăng kơmpŭ kơ ñu. Thâo wai lăng ta dŏ ƀĭt hăng ta. Lĕ khŏm tuh jia pô phŭn ƀu lŏn. Pơ ñu ngă ta ih ƀuh mơ̆ng thŭn 75 kiăng pơdjai mĕt wa khŏm dŏ tah tah đuaĭ pơčư̆ đuaĭ pơdjai, djai pơčư̆ djai pơdjai đaŏ. Djai ană čar mă tŭm păn tŭm pô kơ mơnuih. Djai ƀuh yơh. Hiư̆m pă tơlơi anŭn năng mơ̆ kơ ñu dŏ hơdip hăng ta. Ƀu năng ôh. Tơlơi anŭn ñu sơpăt glaĭ lŏn čar kơ ñu pô, pă mơ̆ng pă ñu rai ñu sơklĕ pơ anŭn. Yua anŭn Y Duen ƀu dăp ruă ruai kơ tơlơi bruă anŭn lĕ ƀu kiăng tŭ hăng Yuan ôh, kiăng kual kual hăng Yuan. Yuan pia ly khai, ƀu hmâo tự trị tui rơnŭk Bảo Đại hăng Nguyễn Thiệu đưm ôh. Tui anŭn ta dŏ tơguan ră anai mĕt wa. Anŭn tơlơi tŭm klŭm Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang, đa ih hmư̆ lĕ kơ mơi lĕ, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơ̆ng ta đĭ krăp rơmông tơlơi pơhing. Anŭn tơlơi mă tơlơi pơhing phrâo anai lĕ, mơ̆ng anih čăt ngao ka pơtŭm nŭ ôh, kâo khăp pap abih bang ih. Dơ̆ng hmâo dơ̆ng kơ mơi đung đĭ brơi ană rĭm čô, ană ƀôn sang Dêga ră dŏ čang rơmang, leh dơ̆ng hmâo tơtlaih tơpô ră anai. Yua dah hăng tơlơi ta hŏk mơak, wa mơčăm ră ruai nao hăng tơlơi đaŏ, leh hăng tơlơi geh găl ană phiăn mơnuih. Leh Y Duen ƀu dăp, mơsĕ mơ̆ nao hăng tơlơi geh găl, pô phŭn lŏn ala, kiăng kri.